Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae custom ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy. Tiya programa niyo. Damdaman ni Berto. Gagiyim kayo na kapsat. Okay, ito na pala basta lawas kasi kung nakita tayo na numalagip yun po at dati na interview tayo din naka-employ nga nurse iti may isang private hospital. Dito kati St. Camillus de Lelis General Hospital iti Ciudad Tilawag. May panggipa po ka rin nagbalin nga rakurak ni Health Secretary Herbusa. Gagiyem ken kapsat nga posible kano ti pan nakaibus iti nurses di pagilian nga Pilipinas iti uneg ti tallo aging gana iti 5 nga tawen. Detoy ket numapaay ti gobyerno nga mangsungbat iti detoy nga problema agagiyem kamsat. Base ken ni Health Secretary Ted Herbusa, malaksid nga min nga in demand di abroad di Filipino nurses dakkel pay apo ti swelduda ken benepisyo da numapanda iti balasyo taaw. Datit ket aminen ni Secretary Herbusa nga awan ti maaramid no kalikagom digitay Filipino nurses ti mapan iti balasyo taaw. Dapat diti nang ibaga po exodus kunada dito mapaspasama. Kabayatan na yung pasigurado ni Herbusa nga mga ramid da iti anyaman na winaramiden da digitay wagas babayan ti Department of Health tapno saan nga mapasamak ti pan nakaibos digitay nurse ket masolusyonan dito igigiyem kamsa ta babaen ka dito non-board passers ket ikanda abot ti temporaryo nga lisensya tapno makapagtrabaho da iti biyang ti gobyerno wenno digitay pampublikong pagagasan. Idagdama adda kano ti 4,500 nga plantilla nurse items nga bakante apo iti biyang ti gobyerno. Gagiyem kamsat kang runan na apo dagitay public hospitals.
dito temporary license, adu di kita naasot nga reaksyon na. May sa dita ti nga nangipaay, dito kaudyan nga reaksyon na po, ket ni Senador Bongo, gagiyem kalsat. Ginutuigot ni Health Committee Chairman Senator Christopher Bongo ti Department of Health nga adalen na nga naimbag deto'y gakat wenno kalikagom na nga may kanti temporary license iti nursing graduates nga saan nga pasado iti board exam gagiyem ken kamsat. Segon ken ni Senator Go, pabor nga ti rekomendasyon ni Health Secretary Chuduro Herbusa nga may kanti temporary license digiti nursing graduates nga non-board passers gaputa manayunan ti healthcare workforce dito kung kunak saan niya basta-basta apo ti panagkurang ditay ti workforce iti healthcare gagi kay kabsat nupay kasta may kanlaeng dito iti trabaho ken mas umadoa po ti mabalin nga agresponde iti biyang ti salunat nga kasapulan para kadagiti Pilipino. Nupay kasta in singasing nigo nga adalen nga naimbag ti Department of Health deto'y gaputa biyag gagiyem kay kabsat dagiti umili ti nakataya iti detoy. Kunana pa nga maikan laeng iti trabaho wenno akem dagitoy nga maiyataday iti kabalinanda ken amuda gagiyem kabsat ken saan nga rumbeng nga agpantay apo DJ trabaho wenno akem gagiyem ken kabsat DJ passer board passers ken deti may kanti temporary license gagiyem ken kabsat palagip nigo iti Department of Health nga addaan ti awno adda iti agar-ari nga linteg ken regulasyon nga kasapulan nga suruten tapnon ti kasta maipursigi ti professional standards ken maprotektaran ti biag kastameten salunat ti amin nga umili kunapay nigo nga ti proposal ket temporaryo nga solusyon laeng tapno masulbar ti panagkasapulan iti nurses ket maipatungpal digiti programa pang health gagiyem kausat no para iti salunat. Nupay kasta inayon ti senador kas chairman ti health committee iti senado nga agbalin nga kalikagom iti dito agbalin nga kalikagom nga mas mapapintas kumapay ti medical education tapno masigurado nga adda makaubanay nga qualified healthcare personnel ayun numalagipyo di na interview tayo ni Miss Bea gigiyem kay kabsat di jemet ti kana ken adu digiti adamet digiti passers nga unemployed kunada ket dapat maikan iti tsansa isudat umuna nga maikan ti tsansa gigiyem kay kabsat digiti unemployed nga digiti ket registered nurses or passers gigiyem kay kabsat tapnon di kasta saan nya agsammakid tayo iti panakaipaay iti temporary license gigihim ken kakabsat iti kastoy apo nga sitwasyon ti panagkurkurang ti nurses dito pagilyante nga Pilipinas dapat iti senador nga nangibaga masapul ngamin nga ingato ti sweldo digito'y nurses gigiyem ken kakabsat tapnon ti kasta saan da nga pumanaw iti no daduma may sakari question ko ini kung nakit parang ginagawang training ground ag-apply da kas nurse kadagiti pribado nga hospital or even iti publiko volunteer no volunteer then after that makaala da apo ti certification nga isudan na empleo nag-volunteer da iti may nga balay pagagasan DJ pa stepping stone dan nga agaplikar gagihim ken kabsat tapnon mapanda iti sa baling lugar para iti mas dakdakkel nga masapulan dagitoy nga nurses nga detoy pangta para iti sitwasyon tayo apo dito pagilya na Pilipinas no malagipyo very important ti akem dagiti nurse gagiyem ken kamsat kadagiti balay pagagasan pribado man wenno dagitay pampubliko
nga pagagasan kakabsat ken gagayem. Ya. Sabagay, idi pa problema dito, nabayagin na problema, even doctor sa po, agsitda kas nurse, tap no mapanda ije balasyo tao para iti dakdakkel, dakdakkel nga sweldo wenno sahod da. Oy, hello, gani Daisy Ventura dito San Mateo, Rizal. Happy watching, Daisy, kanakan. Okay, sabali man na po dito proposal. Aside ka dito pan nakaipaay, ti temporary license kasi adu di kita naukag ikam di temporary license di kita non-passers kunada dapat nga amendaram di linteg nakutkot amin di kitan tatta sa bali manen mangala kanu abo ti gobyerno ti 4,000 nga nursing assistants nga dito ket babaen ti Department of Health tapnon ti kasta malitupan ti pagkasapulan wenno panagkurkurang ti healthcare di public hospital di Pagilian idinto nga agtultuloy nga mapagsasaritaan ti panagala ti panakaala wenno panakayemplyo digitay nurses nga bagsak iti board exam segon kini Health Secretary Ted Herbusa ada maipan ti salary grade 9 nga kay batugan ti 20,000 a pesos nga sweldo iti kada bulan digiti para kada iti bakante nga posisyon 20,000 I think yung proposal is 40 to 50,000 kasi 35 to 40 ata yung mga nurses ngayon kakabsat keng gagayem so sigun kini Health Secretary Ted Herbusa mapanda po ti salary grade 9 o dadan ti gobyerno digito nga nursing assistants nga agsweldo da ti 20,000 a pesos gagayem keng kabsat iti tapno malitupan digiti bakante nga posisyon aprobado met tinasaong nga gakat wenno proposal jaya iti Filipino Nurses United FNU may sa dito nga nagreaka po kaditi temporary license FNU handa nga paboran or iti Philippine Nurses Association gigihim kamsat siguro iti FNU dakkel nga tulong kaditi nurses nga maaddaan iti nursing assistants so ni nurse nga marigrigatan kasla kaditi teachers nga marigatan daunay or iti teachers kalikagumda maaddaan da ti teachers assistant gagiyim kay kamsat inlaluag pa iti Department of Health nga agtutuloy pa lang ti plano da nga mangala kaditi regular nga nurses ken nurse nga dito ket nursing graduates nga napaay iti eksaminasyon ket agtutuloy nga maadal detoy babaen ti tulong ti Professional Regulatory Commission wenno PRC gagiyem ken kamsat ayun so talaga nga ipurpursigi apo ti gobyerno babaen ken ni Health Secretary Ted Herbusa dati siguro may sa kadagitay dakkel apo nga problema nga sulbaren ni Herbusa kas baro apo nga mangidaulo ti Department of Health gagihim kay kamsat so digiti proposals na temporary license nursing assistants gagihim kay kamsat ja mo no nursing assistants no kunam amangan no mapukawen di agam-agam nga mapan iti alanganin ti health program gaputa sa angarod nga pasado digiti magipagtrabaho gagihim kay kamsat so dapat kasla kaditi nagbali na po nga rakurak ti chairman ti Committee on Health ti Senado ni Senator Christopher Bongo nga dapat saan nga agka-level DJ trabaho ni maikan ti temporary license ken ni board passer gagihim kay kamsat dito met ti may sa kadagitay nagbali na po nga takder ni Ma'am Bea dito na interview tayo apo dito St. Camillus de Lelis General Hospital itay napalabas nga presentasyon apo wenno parang ti programa tayo nga damdamag ni Berto amuyo tay ko na kon masapol po nga talaga nga adda ti response ti gobyerno may panggipit dito nga problema gaputa salunat ti pagsasaritaan dito gagiyem kay kamsat salunat ti pagsasaritaan dito papagayam saan nya basta-basta ti salunat no nasalunat ti umili nasalunat ti isibubukel nga ili gagiyem kamsat ngemno masaksakit ti umili sigurado masaksakit met apo ti sibubukel nga ili wenno pagilyan gagiyem kay kamsat happy watching kay ka Ma'am Maria Luisa Eusebio ita Central Elementary School Sulsona, Ilocos Norte gagiyem kay kamsat okay kasama na po digit sa bali pa nga damdamag ngayon tayo dasar papagayam agyaman tayo po kadig sumaganad maraming salamat Mr. Onofre Durupan manipo diti Wayanay Hawaii
Thank you very much, Mr. Guillermo Agustin and Mrs. Larina Agustin. Manipod ti Toronto, Canada. Happy birthday gayam, Mr. Guillermo Agustin, my cousin, dita Toronto, Canada. Happy birthday ken ka. Dr. Alan Thailand, maraming salamat. Manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, kaya ito yung agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Maraming salamat, Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin dita Toronto, Canada. Agyaman tayo po ti TMT Construction Company, 48A, Kabungaan, North Lawag City. Gagiyem ken Kabsat, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti kayat yung patakdiri na pasdek, agserbi nga si pupudno, TMT Construction Company. Iti na yung kalintigan na presyo, babaeng ken ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Pacaray, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag. Adaan na po kanina kakalaing nga aircon technician, staff nun ti kasda, or no senda ti problema, ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, kukwa, imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Daytoyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Pada kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique. The home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply.
Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo when yu anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asirig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Talupulog at siyami na minuto sa apo tinapalabas. Kalpasan, ti oras tayo nga alas 12. Dinayaw apo ti Overseas Filipino Workers Party List Representative Marisa Del Mar. Marisa Del Mar Magsino, dagiti amin nga timulong tapno ti kastama ikan ti pardon ti talo nga convicted OFWs iti United Arab Emirates when UAE. Dua kadakwada tinakalinya iti dusa nga patay, bitay, panakabitay gagayem kay kabsat. Umuna nga nagyamanan ni Magsino ket ti apela ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Iti United Arab Emirates government nga nagresulta iti panakaipaay ti pardon kadagiti kakailyan tayo gagayem kay kabsat nga dua kadakwada ti nakalinya apo iti dusa apatay. Detoy ket gapo iti detoy kini daw ni Magsino iti gobyerno nga agtultuloy kuma ti panangipursigi nga mabantayan ti pakasiknan dagiti kakailyan tayo nga nakapila iti dusa nga patay kadagiti sabali nga nasyon wenno nasyon nga pagtrabahuanda. May palagip nga naipila wenno ni impila idi ni Magsino ti House Resolution number 684 nga mangipursigi nga kitaen ti sitwasyon di OFWs nga digitay nasentensyaan iti capital offense wenno adda iti makungkuna nga death row wenno linya digitay mabitay wenno mapapatay. Paipas pasigurado ni Magsino nga may kanmet ti legal assistance aglalalo adda pay ti gundaway wenno tsansa nga mabaliktad ti nasaong nga desisyon wenno maipataw kadakwada nga dusa. Inpasigurado ni Magsino nga aktibo nga makitinulong
ti OFW party list iti Department of Migrant Workers wenno DMW kastamit ti Department of Foreign Affairs tapno masalbara diri OFWs nga adda iti DETRO ije Malaysia, adda pa ije China, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Brunei Darussalam, Indonesia, pakairamanan ti Pagilian, Japan. Ayun, gagayim kamsat. So adda deti apela, adda peno ka digiti maited nga bayad, gagayim kamsat. May isa ka digiti dakkel nga nakatulong dito, papagayam, ket tinagbalin nga apela ti Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti UAE, United Arab Emirates Government. Gagayim kakamsat. So nga naipayan de iti pardon babaen iti leader tinasaong gobyerno wenno nasyon. Ngem digiti nga rudin apo kasanumet. Ti panangipaay tayo iti seguridad. Kadigiti kadaraan tayo nga digiti ket malmaltrato, mapapatay, gagayim kayong kaabsat, wenno saan, marames, mapapatay, kasla ka deti na udi, deti ranara case, gagayim, pinapatay na, rinames na, pinalidlidan na, sana pa ila pinuuran, sana inwarang hindi tenga apo ti disyerto, gagayim kayong kaabsat, iso nga, dapat siguro apo, nga amin hanlang nga digiti nasentensyaan iti dusa nga patay wenno nakabalod no nga rut damit nga diningeg DJ apela ti presidente ti Pilipinas gigigim kakabsat gaputa nadagsen DJ basol na so dapat apo patas saan lang nga digiti data detro ti rumbeng nga maikan iti proteksyon babaen ti gobyerno uray digiti saan nga awang kaso na nga isuda sipsiputan digiti amuda tapnon ti kasa di ba ada iti proposal nga digiti agencies dapat adda ti background investigation BI kadigitay agbalin nga amo digiti OFWs nga mapani di balas yu tao amuyo kadi nga very busy ti DFA ti Department of Foreign Affairs especially apo iti panagi parwar kadigiti pasaporte gaputa dakkel nga bilang digiti Filipinos ti mayat nga mapani di balas yu tao maybe kayat da apo ti mapan agpasyar kaadwan na mapanda agtrabaho gagayem ken kaamsat digiti may sa kadigiti problema apo nga makitkita tayo ibaon tayo ikan tayo apo no pa adda ti working relationship ti pagilyan tayo den de nasyon nga papananda kakabsat kay gigayem adda ti anadan katulagan da nga ni kastoy nga nasyon mabalin na apo ti mga komodar kadagiti Pinoy OFWs tunukwan dadjay apo sa ametin niya napintas ti maipaay kadakwada ada digiti di masuswelduan ada digiti agtrabaho 24 oras intunukwan makabasol da hampegeding dumalan ti korte digiti pegedi amudat mang papatay kadakwadan gigihim kakabsat di ba so nga saan lang nga po nga digiti kumati kitain apo diti nga deti nasaong grupo deti party list ken ti sibubukela gobyerno no diket uray digiti kakastoy digiti mairurumen ada pa digiti kabilin ti amo na plantsain data rupa na kakabsat ken gigiem wenno saan sobra may misa lang nga pamilya ti ada di kontrata nga Serbian na ni isudamit amin na no may mano nga mayakar iti balay iti agmalmalim tatno pa nagtrabaho di siya ati anak ni amo na mapan na Serbian na agsublinto manen yan ti inte may isa nga kabsat may isa nga anak na mapanto manen kakabsat kigigim ado digiti kakasjay nga reklamo wenno saan day da nga sulswelduan pawilan day da nga makikomunikar kadiri kapamilyada nga banag to apo nga pagsidsiddukeran tay kapamilyada nga diti pagilyan tay nga Pilipinas so digijay dapat pay apo nga maikan ti solusyon nga saan laeng apo nga digitoy apo nga adda iti detro gagayim kayong kakabsat sapay apo agbaligi amin nga addang ti gobyerno nga mangipaay ti proteksyon kadigitay adda ije balasyo tao nga kadaraan tayo digitay overseas Filipino workers ipadpadawa sindayag ti gobyerno apo nga bilyones ti tulong da iti ekonomiya gapu iti kadakkel ti remittances da apo both digiti agtrabaho iti daga ken agtrabaho iti baybay
kakabsat keng gigiyem ngem no protection ti pagsasalitaan meten digiti banwar kung kunatayo may ikanda ti nakabimbindas nga pan nakasarabo no makaawid da dito pagilya na Pilipinas into the kwan diti agawid nga OFW bangkay gaya man kakabsat keng gigiyem gapu iti pan nakaidadanes pan nakairumenda bayat ti kadda iti ngagtrabaho iti sabali nga nasyon gigiyem ken kakabsat so nga saan lang nga po nga digiti adda iti detro kuma ti kitain na po ti nasaong awan ti gobyerno tayo no diket uray pay digiti awan kaso na adda ka mo diti seguridad nga may paay kadakwada especially apo diti panang ngipaay meta ti respeto uray no isuda ket OFW wenno katulong or anyaman na po ti trabaho da ije balasyo taaw. Okay? O para pulo ket 7 minutos kalpasan ti alas 12. Dinggen nyo dito. Digiti padang awang makukwarta na. Gagihim king kabsat. Paganan na din ni Senator Sherwin Gatchalian ti publiko. Kadagiti nagkaado nga online lending apps nga adaan iti kabalinan nga mangala iti pribado nga impormasyon iti may isang individual. When nakadado po ti may iti social media. Kinuna ni Gatchalian nga base iti panakisarita na iti financial technology experts digitay app iti agdama ket kaya dati mangala iti pribado nga impormasyon ti may isang individual kas kumakariti contact numbers lugar nga papananda ken anya ti trabaho da gagiyem kay kamsat wenno anya pay apo digitay paka kumikumanda gagiyem kamsat trumbeng ko na nga agduda ti maysa nga tao no DJ pangutangan na ket adu unay wenno alisto unay DJ proseso gaputa adda ti sigurado nga kasukat detoy iti normal nga proseso kitkitain pa iti kumpanya digiti kapasidad ti maysa nga tao nga mapakapagbayad ti utang kasakwanan na nga ikan na wenno pautangan na tapnon saan nga rumrem iti anyaman nga problema pang pinansyal ipaspasigurado gigatsyalyan nga kalikagom ti umutang ket mapan ka dito autorisado a kumpanya nga agpapautang ken digitoy ket akreditado iti Bangko Sentral ng Pilipinas wen nagadado di ba maki dapat panoorin mo ito kung kunan na digiti agpautang gagiyim kay kamsat pwede kang makautang na hanggang ganito kung kunana so agan annad te kano apo ang manganta magundawayan tayo wenno adadalaeng nga mailumlum tayo apo iti problema pinansyal gapo iti panagutang gagiyim kay kamsat. Okay, kasangmanan na po dito sa balipay nga dasar tayo damdamag agyaman tayo kadito sumaganad. Thank you very much Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin dita Toronto, Canada. Maraming salamat, Mr. Onofre Durupan, dita Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo po, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Nga daan ka dito ang kakalaing, aircon technician, tapno rusen dati problema ti aircon tilugan nyo, masarakan dito po ti Balintawak Street, Lawag City. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, ket kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much ken Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin dito Toronto, Canada. Happy birthday Mr. Guillermo Agustin, my cousin. More birthdays to come, more blessings para ital daw ti panagkasangay mo. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo manipod pa nakaplano aging nga malpas ti kayo patakdiri na pasdek agserbi asi pupudno. TMT Construction Company tinaing kalintigan na presyo babayin ti panangibaton ti agdagikwa ni Honorable Pastor Telvin Tapawan nga kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa da Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara ni Ma'am Esmer Galisinao manipod di Barcelona Pagilian ni Espanya. Thank you very much Dr. Alan Taylan manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio kahit yun agpakonsultar ti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Okay, tuloy. 50 na minuto sa po tinapalabas. Kalpasan, tiyo oras tayo ng alas 12. Agtultuloy tayo po tinapalagpipin pagpipinadamag. Idi deto yung aldaw, ti lunes, 26 po ti babilang idi bulan, ti hunyon. Idandani man na agtapusen, maki. Ti bulan, dila mamin mano gagayim kay kamsat. Mapantayo po ijay balasyo taaw. Dati pasama ka po ijay Russia. Amuyo ka di apo nga digitay kadaraan tayo ket nagpanic buying da karite imon unang aldaw kalpasan apo diti tension apo nagpanic buying apo digitay Pinoy je Russia agapo itinay report nga armed rebellion wenno padagal sa apo ti pribado nga mercenary group nga Wagner may nagidito ada ti panagitaripnong ti biyang ti Philippine Embassy kadigiti umabot sa nga 10,000 nga Pilipinos nga magkagtrabaho nakabase di Russia ngem na-report nga digitoy ket addadamit iti nasayaat nga kasasaad sa nga pulo ket may sa Pilipino ti adde di Rostov-on-Don aside gapo ti border ti Russia ken Ukraine nga imunan nga inrakurak ti Wagner nga digitoy ti mangkontrol wenno na kontrol dan ti nasaong lugar iti likodan detoy agtultuloy met ti na urnos wenno natal na nga aglawlaw iti pakabuklan malaksi dapo ti panagsarra ti sumagmano kalsada kalsada di Kremlin ken Red Square dati ket ti city landmark ti Moscow nga naka-red alert pailaeng ken nakabarikada nang ipatulod meten ti Philippine Ambassador to Russia Igor Bailen kadagiti Pilipino run nga wenno nangi nagpalagip miten ti Philippine Ambassador to Russia Igor Bailen kadagiti Pilipino nga dasadyay nga liklikan da kadagiti natatao nga lugar imuna na ginutigot ti embahada itay weekend nga kadagiti Pilipino iti Russia ket agtalinaed nga managobserbar ken agan annad gapu ta ada diti mapagamam ka na nga dagitoy ket mapasama dagitoy pasama ka po ken dagitoy ket political dagitoy panangipaay apo ti political opinion iti social media gagayem ken kabsat dagitoy adde di Moscow may sa apo kadagiti nabagaan nga agan annad nga kadaraan tayo nga Filipinos gigiyem ken kamsat digiti adday jay Moscow diti capital apo ti Russia gagiyem ken kamsat Gaputa posible apo nga ditoy apo ti pagbetakan pa ti riribok gagihim ken kabsat binagaan apo ti nabagaan di Pilipino di Moscow
nga agan anad ken saan pay laeng nga agsursur wenno agbibiyahe agagiyem kaamsat agapu pay laeng iti plano ti Wagner nga mangreba iti gobyerno gagiyem kamsat dati nasao nga Wagner Group iti abiso nga inparwar ti embahada ti Pilipinas di Moscow masa nangipanda iti counter terrorism measure ti Moscow Mayor Sergey Sobyanin iti si bubukel nga syudad no sa dinno nga rumwar iti wenno maipawil iti managtitipon ken napaigitan ti taray ti trapiko nagpalagipay ti embahada kadagiti Pilipino nga mangsuruten da diti local advisories tapnon ti kasta agbalinda nga nanad kadagitay natao nga lugar ken liklikan da ti agpost kadagiti political comments when iti social media gagayem ken kaamsat dito ti mangipakita uri may ipakpakita nga napuwersa ti Russia po bagububaten na ti Ukraine di ba kakabsat kay gagayem dito ti mangipakita nga awan ti hanpelaeng agkay kaysa ti armada gagayem kaamsat nupay kasta ada datin parwar apo ti DFA nga adda iti naornos na talged ken nga kondisyon di Pilipino iti Russia kagidan ti riribok nga bimtak babaen ti private mercenary group itay napal nga lawas sigon iti Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega rakurak na iti dating aldaw ti Lunes gigiyem kamsat inrakurak ni de Vega nga daagarup sa nga 10,000 nga Pilipino iti Russia siya maribo kadakwada ti adda di Moscow kaadwa ni di Moscow when dati kung kontakay ka po kita di Moscow Russia nga saan dagito wenno saan nya saan nya sineriki dati mercenary group Wagner gigiyem kay kamsat ang pinasukan ng Wagner Group yung Rostov at city na 1,000 1,000 kilometers away ken kinuntak daabot imbahada di Moscow digiti amin nga Filipino nga adda ti 10 ket maysa ti adda kadagitoy nga Filipinos gigiyem kamsat no pay kasta adda kano iti nasayata saad digitoy kalpasan detoy rebellion na gigiyem ken kamsat no pay kasta kinuna di Vega nakaalerto pay laing dito otoridad ijay Russia gapu pay laing iti Russia Ukraine war idagdama sigun kini di Vega awan ti Filipino iti Russia nga kabilang iti aday di Rostov ti nangirakurak ti interes na nga pumanawen iti nasao nga pagilyan kaduan na kadigiti kadaraan tayo apo ore aggugubat dan even Israel di ba Israel ada digiti gugubat pinatayo kapo ti missile anda nga kayat ti agawid gagingem king kabsat gaputa awan ti amuda masakbayan da di pagilyan na Pilipinas so nga kapit sa patalim kinutigot pa iti Philippine Embassy kadagiti Filipino ijay Russia nga agbalindang alerto na nada ken nabalaagan da nga saan da nga agi parwara po kadagiti political opinions da agagayem kay kamsat siguro masipsiputan digito gapo pala nga po ti agdama nga sitwasyon apo iti nasaong pagilyan okay so do adda digiti kabagyan nyo apo di Russia da may sa kadagiti 10 ket may 1,000 ajay mabanin sila nga kontaken no ana digiti madamag gito itoy mabanin nyo nga kadakwada ibalakad kadakwada handa giparparwar ka diti anyaman na po nga rakurak iti social media di saan ken kumustain nyo ida gagayem ken kamsat but amok aging gana nga kabalinan ni Pinoy at agiste di may sa lugar ori adda bumtak nga riribok agnaed dita gapu apo ti kaawan ti tsansana nya masapulan na dito'y pagilyan tayo jaysap sapulen na ijay balasiw taaw kakabsat ken gagayem okay kamakam tayo apo dito may isang damag saan nga nasya damag dito apo gagayem kamsat panagnato apo di presyo di produkto petrolyo posible nga may patungpal intong bigat ay susapo kalpasan di pan naka patungpal ti basit nga pan nakakisay ti presyo di produkto petrolyo ti napanalawas mangipatungpal manen tinayon ngumina di produkto petrolyo na babaeng ka di kumpanya iti petrolyo di pagilyan
mangrugin to bigat. Iti abiso, digiti kumpanya ti langis, iti pagilian na indawluan ti Philippine Shell, Petron Corporation, Sea Oil, PTT Philippines, Total Philippines, Uni Oil, Petrogas, Ken Phoenix Petroleum, mangipatungpalda itinayo na presyo, 20 sentimos ti kada litro ti gasolina, piso ken 5 sentimos ti kada litro ti diesel, piso ken 20 sentimos ti kada litro ti kerosene. Ag mangrugi dato into no alas 6 no bigat. Ti panakipatungpal ti nayon panagminaan ti presyo di produkto a petrolyo ket gapu pay laing ti agtultuloy nga panaggaraw ti panakapresyo digiti kaastoy nga produkto iti world market. May palagip nga iti laing napalabas sa Martes nang ipatungpal iti basit nga panakaibaba ti presyo digiti nga produkto 35 centavos ti kada litro ti gasolina, 10 centavos ti litro ti diesel, ken 30 centavos ti kada litro ti kerosene. Ayun, so dakil apo ti mainayon iti biang ti diesel 1 peso and 20 centavos gagiyem keng kamsat. Isot kadakilan diesel ngumina apo dito diesel gagiyem kamsat by 1 peso and 20 centavos mangrugi alas 6 into parbangon bueno into bigat kas pa nang ipatungpal apo dito nga petroleum companies. Dito amo no naggaraw ti presyo ti world market gapu apo ti panangibabada iti production da ditay oil producing nations, countries nga miyembro apo ti Organization of Petroleum and Exporting Countries, OPEC. Agagiyem kapsat imuna ket Saudi Arabia nga dedi tirakurak ti Department of Energy nga parang hindi babago ang aggaraw ti presyo. Ang just after nga nagibabada apo ti production da naggaraw nga insigida ti presyo digito nga produkto a petrolyo. O digito padang agtaltalon gagihim kamsat saan nya puro kuitan, saan nga puro minoriski kada inarado ti pagraipanen gagihim king kamsat kadwanan makinarya iti mausar so apektado apo digitay agtaltalon iti deto nga panaggato ti presyo digiti produkto a petrolyo gaputa kaadwan na apo iti talon digitay di makinan nga paglimpya samon turaipan dapat digitay di makinan nga pagraep digitay mangalap gagiyen kay kabsat nga gumasgastos ti dakkel a kantidad tapno makadanon da tao nga mapanda pagkalapat apektado da kadigitoy digitay inaldaw nga rumwar nga mangnamnama apo kadili public utility vehicles manipud tricycle jeepney to include taxi sigurado nga apektado da no aggaraw ti presyo digiti produkto a petrolyo gaputa sigurado nga ano digitoy petisyon or isuda mismo iti transportation sector bumaba di kita da gaputa dumakkel di expenses da iti panagpasada so that umuna nga mapektaran ta saan met ngayon sigida nga no naggaraw di presyo ti produkto a petrolyo ingato dan ngayon sigida di bayad wenno paplete da gagayem kay kamsat sapay lakwapot sa ang agbayag ti kastoy apo nga presyo lalo ket dakkel apo diti mainayon iti diesel nga detoy diesel ti kang runaan nga maus-usar apo iti transportation sector. Awanin na po tinabati pa yung oras iti detoy nga malem para iti programa ti damdamag ni Berto deti bagayam yo Robert Berto de la Cruz iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin ibati rin tinatalinay nga malim ti Lunes agyamang kamting panagdingeg kening kay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Blue House Beach Resort, Kakailan, at pwede pa malagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan, luang talbing ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti
aga po lang ka dahiti ko madanong mga ipainom tayo ket hang aga po ka dagiti stagnant waters dadi je pagpupunipunan dagiti itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at pimet nabasa je kimot na papurgami nga dagos no haday je apo so nga ken dahiti pinagtutudo na nakalamanag na salsud mo dahiti Robert Yes, Doc. dahiti pinagtutudo na lalo dahiti bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbalay yung mga ramid kay te temporaryo ang paglinungan da. Tina palabas. Namulit ti agdama babaen ti napalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Edi may kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, itinagasat nga malim ti Lunes, petsa 26 di bulan ti Hunyo, 2023. Dumanon manin ka na kayo, ti sa balipay, nga parang ti programa tayo, ti napalabas. Edi ti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ladingin di papagayam ti saan temi nga panakaidanon iti dating nga programa ken ti programa ti damdamag ni Bertix sumagmanong aldaw kapunta napabagyan iti sakit ni Maki so itatag subli tayo apo pare iti panangituloy tayo nga mangibasa iti surat nga nakaipalaunan ti napalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Lerma. Yan tayo tuloy, ngay basa ti surat ni pagayam tayo Lerma, agyaman tayo kanil sumaganad. Pagyaman tayo ni Dr. Alan Taylan, maniko diti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ako di Baguio, ketyo di agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Maraming salamat Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin dita Toronto, Canada. Yaman tayo pa kay ni Mr. Onofre Durupan, manipo diti Waianae, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipot pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit yung panakdirin na pasdek, agserbi nga si pupudno ka na kayo, iti na inkalintigan na presyo, TMT Construction Company, babenti pa ng imaton ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Thank you very much kada Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin. Manipo diti Toronto, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Spain. Pagyamanan tayo ni Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center.
nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin kakalain nga aircon technician, staff no ornusin dati problema ti aircon ti lugan niyo. Ti Pugad Lawing Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa imat matunan ni Engineer Neil Jose. Daytoyen tinurure di agisem kariri daan na lugan wenno di maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Papagayam, ngayon tayo tuloy, ti panakaibasa, dito'y surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag, kinayat, ni Pagayam tayo, Lerma. Kasmandar tiya kahera Manong Robert nga dunya. Napankuin pan di kiti arwate kiti kwarto. Babaen iti panang ngasibay kanya ni Manong Sani ti security guard. Awan niya min ti makasango gabuta dagiti padak nga agtrabaho ket adu di kiti atendaran da wenno adu di kiti customers da. Oh, isarek mo ti bag mo. Magpili kang kaditi bakante nga katre nga pag-iparabawa. Adamet ti cabinet dita nga mabalin mo nga pagpimpinan ngin katulag mo ti kiti kakwarto. Balikas ni Manong Sani. Thank you, Manong. Sumrekak nga rude. Simrekak ket na urnos ti nasa ang kwarto. Agpaiso nga adu di kiti katre. Talo di kiti double deck ken adamet dua nga saan nga double deck.
Gaputa makbakante nga makita ti maysa ka digiti katre nga saan nga double deck, Manong Robert. Sadyayan tinigi para bawak, iti bagko. Ket dito'y rimwarak met langin sigida. Emisem ni Manong Sani di mapasungadan na ket kinunana nga mapan kami ni ti bodega. Tapnon di kasta, ipakita na di ti produkto, pakiramanan ti presyo di gito'y. Nga minsan na mabalin nga di ti display ti may ipakita gaputa mariribok digiti sales lady pakiramanan metten digiti aggata. Napan kami nga ro diti bodega. Naranyag ti ayan digiti tagilako. Digiti materyales iti panagpatakdir iti balay. Manong Robert. En pakita amin ni Manong Sani kanyak digito ken pinagilistanak ka digiti presyo. Nupay kasta ko nana nga no aglako kanto. Adamit ket diti notebook ijay nga pangkitaam ti tunggal presyo. Brand ken iso amin makitam sadyay. Nga iso ti ibagam iti customer. No anyat ti ibaga ti customer nga gatangin na o kagem iti notebook then ibagam no mano ti presyo na. Ket no pagkwentain na ka masapul nga alerto kang agkwenta. Tapno umisuti maited mo nga bayad kariti gatangin na. Amom ado riti umay ditoy nga agsursursur, agkan canvas. Ket no makita da nga nabagbaba ti computation mo, iti comparate mo na pananda, sigurado nga dito iti paggatangan ta. Kasta ay Mano. Thank you Mano nga. May suro na ka talaga. Ado gayam ti amom dito.